asin aktibidad kan tunig Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag kan sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Welcome sa satuyang programang 2D sa GB. Webes po ngunyan. Petsa 30 na palan kan Marso adi. One day to go. Bagong bulan na naman. Sa Sabado pa lang, pitsa 1 na. April na ano. Sa pangarap po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Minapa sa endo po ang programang 2D sa GB. Sagod kitang alas 5 nin pagkahapon tanganing mag-orerestorya lamang. Una na po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalabotan. Maray na hapon sa mga taga dyan sa 2D Congressional Office sa pangingenot ni Mr. Justin Bolaños and all the rest. Maray na hapon man kay King Reginaldo. Yaon dyan sa iyang kahadian. Dahil ko na saro-saroon dyan sa 2D office ta, baka may di ako maunabihan. Madagitan lamang ako kunin ka sumiling. Oy, di mo lamang ako pigigrit ngaya. Mga no saro, kukuhaan ko ang listahan kan mga reyaon dyan sa 2D. Tanganing kada bes in kwando. Maunabihan ta lamang digdi. Grabe ang init, ade! Iyon na ini ang pigapod tang epekto kan El Nino phenomenon. Summer na talaga. Bata oro alawig ining summer sabi. Ang El Nino phenomenon. Oro alawig. This will last until 2024. Pero it doesn't mean na El Nino ngaya. Dahil na mag-uuran. Iyo man giraray. Nakailing kang summer, mauran. Iyan ang pigsasabi tang climate change. At kung nata siging baba ka ning tukawan ko. May tasong tango na. Okay na. Kaya nakarepara ako, siging urus. Pangyari na na-unlock gayon. Okay, sige. So, dire-diretso pagkatakan sa tuyang programa ngunya na paghahapon. May pigdalao man kitang bisita ngunya na hapon.
pigdataod-taod, baka lamang nakamonitor mo niyan, makapadigdi sa istasyon. Hindi ko na unabihan, pag yao na, dispis na. Okay. Sa kabos pong pigabot kan sa tuyang broadcast, yaon pala no, yaon. Sabi ko na sa Endo. Yan. Okay. Tamang-tama. Napuon pa sa naman kitakan sa tuyang programa. And as expected, ini ang tao na madali kauronon, madali dulokon. Yan. Okay. Di ka na tabi, padiyong ko ini. Mga tugang, sa tuyang guest mo niya na pagkahapon. Ayan. Sa kaluyan, naadakok mong girari. Tara mo man, siyempre, busy-busy. As member kan sanggunian panglusod kan Legazpi, kada ako lang sendang pigtatrabaho na nindo, kada Martes na, day, every day, may mga kung ano-ano mga pagtiripo na pigatindiran digi sa Legazpi or kung saan bastang may relasyon sa senang trabaho. Iyo? So, salamat na maritabi kay City Councilor Alex Howe. Yan kan panahon, how are you Legazpi? Ining taong ini, nagpun ini sa ibaba. Kabisado niya ang padalagan sa barangay. Kumo, barangay kagawad siya before. Naging pamayokan Abaka. Anong Abaka? Association of Barangay Kagawad. Regional pa rin. Regional. Uyog-uyugon mo yan. Kaya di ini maasi-asikon ang pagpadalagan sa barangay. Kabisado niyang maray. Nagdakula so scope kan sa iyang trabaho. Sa syudad na siya. Pero siyempre, sakop man girari sa mga barangay. So, pag-imbita rin tatabi si Kagawad Alex Howe, tanganing maka-istoryata lamang, kung ano na, after kan makatukaw siya sa sanggunian panglungsod, pirang bulan na, July, August, September, October, November, December, January, February, March. Siyam na bulan na. So, kamutabi mga parantabay sa Legazpi, masasabutan ta kung ano ang performance ni Kagawad Alex Howe. May naginibo siya, may pigigibo siya, o kung aaputon ta siya ngunyan na pagkahapon na ini. Taan aram ko, ang pagkakapotan niyang mga komitiba, importante na maray. Sa satuyang mga syudadano. Pero bago kita magpadagos, tawan-tawan na pigpa, kung makarelasyon na si Kagawad. Okay, Kagawad Alex Howe, maray na hapon tabi. Welcome, digdi sa tuyang programang 2D sa GB. Yes, maray na hapon po and good morning po sa gabos na listeners kan sa indong station na DCGB and after a year yata pagkabalik ko naman na ma-interview kan DCGB which dako lang honra po and salamat po sa invitation po. Yan, okay. Alipot siya na magtaram si Kagawad pero mga malaog. Okay. So, sabi ko nga ni Kisubag ko Kagawad na kung ang pag-ururunan ang barangay affairs and yan ang pagpadalagan sa barangay, kabisado mo na. Tunay din ko ni one time, yan na Imelda Park, siya nagre-reparo, saro siya sa mga arkitekto ko na magayon ang padalagan kan, yan ang Imelda Park, kan Kagawad pa siya, maski ngunyan kung siya na sa syudad, nagre-reparo manggarari siya. Okay, kumutabi Kagawad, ano nga ni so mga komitiba mong yan ang regular committee pagkakaputan mo opera kan special kunigwaman sa sanggunian panglusod? Sa ngunyan po, I have two committee and one special committee. Ang number 1 committee ko is Committee on Health and Sanitation. Then, ang number 2 committee ba ko po is ang Committee on Ways and Means, ang pag-anap kipondo sa syudad. And of course, ang special committee ko po ini po na sa senior citizen and PWD. And I was just so thankful na in 2022 po, ang Legazpi po City ang number 1 po sa Bicol pag in terms po in business tax collection. Yan, naali mo na. Yugo mo yan.
ang counterpart pa lang ganin ni Kagawad sa Kongreso, si Kung Joey. Kung Joey, yung chairman kan House Ways and Means Committee, para hanap kay Pondo. Iyo man pala nini ang counterpart sa syudad, para hanap man kay Pondo, si sila ka para gasto. Si Councilor Lobel pa sa appropriation. Committee on Budget and Appropriation. Yes po, yes. Pariyo man. Sabi man ni Kung Joey, ako nga nag-anap kan budget, si Congressman Saldico, ano ka para gasto? Tapos siya man ang Appropriation Committee. Okay. Inutong tatabi Kagawad, ining Committee on Health, na very relevant ini, lalo na ngunya na panahon, and this di pa kan mga panahon na tinamaan kita kan pandemic. And siguro, sa imong paglibot-libot sa mga barangay, aram ko, after election, sige mang giraresulibot mo sa mga barangay, and nariparo mo ang kamugtakan kan mga barangay when it comes to health and sanitation. Kumusta tabi ang sa imong paglibot-libot? Ano mga nariparo mo tabi? Actually, sa gare, marina hapon, sa iling tangani, until now, maski po kita awardee, considering the fact na ang Legazpi City, lalo na po si Dr. Gallego, sa pinaka-highest awardee in terms of health services. But sabi tangani, ang satuyang problema po, din nagpupundo. Correct. And everyday po, nakakago kitang pundo ay problema. Kaya sabi ko, padagos dapat kita. Everyday dapat aim high and improve. Kumbaga sa gobyerno po, warang oras po na perfect. And there's no perfect government. Kaya sabi ta, padagos mo po gara, and aram taman po ang pagkukulang ta. Sabi ta, bilang sarong public servant, dapat permita aram ko anong pagkukulang ta. Kasi pag wala na kitang pagkukulang, it's about time na magpahingalo na kita sa pagkukulang. And nailig ko po sa ngunyan until now, dahol pa po kitang kulang na doktor. Yan. And ang gusto to po talaga is ma-address ini po sa North and South Barangay. And luckily po, ining North Barangay po, by July or August, baka po magkagawa ng health center. Ini po na magkakagawa po digi sa Rawis, Barangay Rawis, ang construction tapos na pigalat min lang ang turnover. And of course, gusto ta po naka-enroll din sa PhilHealth para po maski puro paano magkaugang income, and at the same time makatalagang makatong serbisyo. Kita po ma-hire ki at least 2 doctors, additional 2 doctors, so that 24 hours po may doktor ini. And namundo la ako kasi ining sa South Barangay ini mas kay puwanon man. And sa ngunyan po, dahil pa po kita nakakapabiding kaning mga building sa Humapon. And kami nga ni, sana one of these days, mapasyara ako ngayon na April sa Bangkirohan, na sana magkauga kitang lugar. So dating Barangay Hall Ninda, kung po pwede, iyon na lang ito. At least po, ready na po, so pasilidad, and ma-repair na lang po kidiit. And kayo po na kayo po ang South Barangay na magkauga pong health center. Health center po na may laboratory, health center po na may doktor 24 hours, para in case of emergency po, nyaon na po sendan doktor. Kasi yan talaga ang dapat sa ngunyan. Talagang we are about, sabi tangan 300,000 plus population na kita. Kung 1 is to 20,000. So we need at least 15 doctors. So sa ngunyan po, ang City Health po, galang kitang 6 na doktor. So kulangon pa po kita at least 9 doctors. Ini man po sa City Hospital, bilang committee chairman po, iyo man po niyang padagos ng pig monitor. Na ang sabi nga ikan sa tuyang padabang Governor Noel Rosal, na ining hospital na is para in sa taong nagtitios. Iyo. Kaya dapat ang i-value ta and i-respeto ta and galangon ta and asikasuntang maray ang mga taong naglalaog digdi. So last year, last January, February, nagkauga naman po kaming pagtripon together with the Legazpi City Hospital, ang gabus na empleyado. Pigmeet mina and pig-remind mi sinda. Kaya pag ako po naglilibot, sabi ko nga ni, sana wara may magreklamo sa ko about their attitude toward their patient, kasi number 1 po na kalaban na po ako. Kasi sabi ta nga ni, kung kita po pagal na magserbisyo, mag-alik kita sa gobyerno. Mag-private sector po, kita may bayad. Ayan. Okay. Nauna ba mo tabi Kagawad, very important din kung baga garo style mini hospital, na may doktor, may nurse, may midwife, etc. Diyan sa southern part, kung baga, dahil na kaipuan na magbaba padigdi, sabi nga ni kayan, ang time is gold. Tama po. Na kung oralawig ang distansya, malamang na imbis mailigtas na so pasyente, may diskwento palugod. Pero kung iguana dyan na mismo. Tama po. Iba man nilayin in bako?
Yes po. Pagpaaki sa na yan. Pero kung may mga minor illnesses or elang na pwedeng i-treat dyan, dyan na sana. Dahil na pagbaba, di kita magkaka-congest pa digri sa ibaba. Tama po, kasi po, para ini pong Legazpi City Health Center ta po, para na lang po sa Albay District na barangay, and of course sa Legazpi Port. Digdi pa lang po, syempre volume na po. Kaya nga kang sarong aldaw na naman, hali na naman ako sa Legazpi City Health. Pick-upot ko na naman. So pila last Monday actually. 7 a.m. daw sila nagpila. By 12:15 nakapila pa. So sabi ko, how come na naman po yan? Considering the fact na pag minamati ka baga, magpila ka pa sa mainiton. So, dapat siguro, siguro nasabutan tama po ang mga doktor. Kasi tulo lang po sinda that Monday na kaya lang almost 100 plus patient po sinda. Just imagine, 50 patients per day. So, ang kada sarong pasyente po, magtagal na lang 15 to 20 minutes sa doktor. So, pira na talaga, imumultiply mo po yan. So, nahiling ka talaga ang volume. Kaya napapanahon na po talaga na dapat magkaugwa kitang North and South Health Center po. Talagang para dahil na sila magbaba, makatipid na sa pamasahe. And at the same time, talagang mapailing ka sa mga tugang ang pagmakulog kang pagpadaba ang sa tuyang syudad. Yung mga tabi kagawa, sabi nga na kaya, ang healthcare services dapat na idulok, darahon closer to the people. Tanganing, sa mga riyaon sa arayong lugar, dahil na mababada kita, dahil mga akong pamasahe. Paano mga dahil akong pambayad sa pangkonsulta? Paano nga sa pagkaon ko? Additional burden sa mga tao. Pero kung yaw na mismo dyan sa areang iyan, siguro, dahil masin na mapapagal na ta, walking distance, alimbawa, tapos, maski magtaod-taod na nga, mauli ko nang ko ta, araw nga kaya araw kayan. Di mabalik na sana. Dahil na bakong yung mo, perang oras kang kaaalat, kung may numero ka. Tama po. Kung may mga priority lane man dyan sa mga PWD, etc. Yes po, and gusto naman po ipaisip po sa mga taga Legazpi na ang OPD patient po, outpatient po gang Legazpi. Bako lang po kita sa Legazpi City Health Center. Pwede man po kamudigi sa Legazpi City Hospital, kaya lang mas bidbid kaya ang Legazpi City Health Center, kaya doon sila nagpipirila. Pero hindi po na Legazpi City Hospital po, nagka-cater man po sila kay OPD. And sabi ta nga may mga doktor man digdi. And yun na man sabi ko natawang ko man na yung pagkakataon, oportunidad na sa mga iba man po na mga doktor na gusto makatabang sa Legazpi. Na Legazpi City Hospital po, ako po nangangapudan sa Indo na kung gusto man po Indo magtabang, ang Legazpi City Hospital po bukas po para sa Indo. Maski po ang Legazpi City Hospital level 1 hospital lang po. Pero pag ang doktor ta po kompleto diyan, kumbaga sabi ta nga ang first aid, first respondent, pag iyan po naagapanta, dahil na po ang malala, dahil na maabot sa level 2 na ilang. Kaya sabi ko, tarabangan kita, na maski puro paano po, na makatabang kita, makadugtong kita sa buhay kansto yung mga tugang, na ngayon po naman po kami gilaray kay espesyalista. Lalo na po ini from time to time po, aram ko very busy ang mga IM cardiologist, sa puso, hypertension. Iyan ang saro sa mga piga-aranap na magkaugama lamang kaming konsultant o kaya talagang volunteer na nagdyan and may sweldo mangkidiit, maski puro paano, para magreparos to yung mga tugang na Legazpi. Okay. So, sabi mo, kulang ang mga doktor, ang mga health professionals sa yan. So, sa part sabi nindo, nagpaplano ka mo na ngaya magkuha kayo ng mga health professionals na matawan man ki tamang kompensasyon tabi or maski sabihin na ng bako man sinda 8 hours mag-duty dyan on call sa nalimbawa ang city government igwa ki fund para mag-hire kita ki mga health professional uni ang sweldo mo kaya mainganyar taman sinda maglalaog sa city hospital. Actually po, ang sa tuyang Legazpi City Hospital, ang mga piga-apod ta po iyan na bako man po kasi hired. So they are not allowed to mag-service na 8 hours, but consultant po ang piga-apod. So ang consultant po, gaw po sinan 10,000 per month na kuha sa city, plus to professional fee mo po na siyempre piga-charge sa pasyente. Kasi po, para maraman kang gabos po, ang Legazpi City Health Center po is free. Ang Legazpi City Hospital po is may bayad po ini. But I would say na ang bayad po minimal. Minimal o pinakabarato mangyari po sa buong Bicol. And ini nga pag-review ko nga ini gabos maski ang laboratory ta po maski puro paano po kompleto and at the same time mga competent po niyaon. Kaya sabi talaga matakot ako nga
the other month, last month, nagpakuha man akong dugo, CBC, para i-filing sa mga tao na ako mismo naggamit kang pasilidad and ma-observe ko mismo. Kaya di po ako matakot dyan sa Legazpi City Hospital, maski po ang pampubliko, malinig po. And sabi ta nga ni, pigipilit tama na ang gabos na doktor, makompensate talaga. And matawan man talaga kitamang bayad ang professional people para sa inda. Yan, okay. So, magayon po yan, ade. Sabi nga ni baga, health is wealth. Ha? Na dapat, marangani, tas kagawad, how, yun, kuminawa ka ining committee chairmanship, kumbaga, sa iba, makulog sa payo ining committee ini, pero, inaccept ni kagawad how ang challenge na kapatan ining committee on health, and kan panahon ng karampanyahan, saro ini sa mga naonabihan ni kagawad how, na ang manunod sa salud kan mga tao. True, na kan nag-assume siya sa pwesto as city councilor, siguro deng duwa-duwa yun na Committee on Health, ika nag-volunteer o ika pinarili? Ako na po nag-volunteer kasi po pangwalo po ako, di tama-tama open pa niya ang pasto committee on health. And talagang swerte sa mahal na Diyos na ito sa kuya ini. Okay. So, kumbaga, challenge, pig-grab mo talaga. Yes. Na muya mong patunayan na ining committee ini kaya mong kaputan and nareparo man na talagang kaya mo. Yan, okay. So aside ka ni tabi kagawad na mga nareparo mo, what about ini mga supply? Iyo answer sa mga problema, supply and equipment kay ining sungunyan na sitwasyon sa city hospital, city health, or ini mga lying ini na handled or controlled kan LGU. Ano ang mga disposition tabi diyan? Ako, ang nailing ko po dyan sa problema is ang procurement na. Yan. Ang procurement na ang proseso. Kaya ngunyan, niremind ko giraray si City Pharmacy regarding po sa supply kang bulong. Sabi ko, advance forecast kita. Advance forecast, dapat proper communication po sa inyo sa laog. Sabi ko sa inda, sa kaluyan kang panahon do dyan, sa first year ta po okay lang. Tapigadalan ta. Sa pangduwang taon, pigi-evaluate ta ang mga bulong na dalagan, kung ano ang mga medisina na fast moving, kung ano ang mga mausog, kung ano ang mga maluya, okay lang. Pero pag nakatulong taong ka na po sa sarong syudad, sa tulong taong ka na sa imong trabaho, hopefully po dapat perfect na yan. Kabisado mo na. Kabisado na dapat yan. Kaya sabi ko dapat last quarter ta, halimbawa ngunyan, pa second quarter na kita, dapat na pa second quarter na bidding na yan. So that bago tungtong ang April 1, nag-abot na po sa mga bulong ta. Although po ang budget na po ngunyan sa aramtaman po na nagbaba talaga ang pondo kang siyudad. And of course, buong Pilipinas man, 15%. So sabi ta nga, hindi pagkakanigoon ta yan. And magad kitang tabang gari kay City Mayor Rosal na magad kitang dit na kadagdagang pondo kung sing paagi kung paano para po managdagan lang ang bulong. And of course, sabi ta nga ni dapat kasi ang problema kasi kan Legazpi City is bako lang po taga Legazpi ang pigikated. Correct. Sabi nga ni ka mga pharmacista, counselor, pag may nagdulog po sa mo ng taga Daraga, taga nito, na may darang resita, nagpa-check up sa Legazpi City Health, wala man po pambahal kibulong, alagan man po dahil may tawan. Hindi, mapili sa iyo pati. Po, tama ka po. Kaya talagang kupagay ni pigaapod ng white elephant talaga ini. Data same po sa Legazpi City Hospital. Would you believe inapod ko ang data diyan? 60 to 70% po bako taga Legazpi. Iyo. Tama po, so mga degor na nakalaog sa BRTTH, dyan ang dalagan. So sabi ko, kaya nga po doon man po ako sa mga congressman na sana, if you really want to help the people of Legazpi, Albayano, this is the time. Maagad po ako sa indo po na medical assistant program, MAIP. Sana po tawan rin doon Legazpi City Hospital. Total po ang mga benepisyo po kaning second distrito man po. And naman po kami nagpipili na pasyente which is bawal man po yan. Kaya po para naman po talagang malubog ang ospital sa kapirdihan kasi ang role ko po kasi bilang sarong counselor bako lang po sa pagreparo kang Committee on Health kundi po pagreparo ko man po na dahil po kita mabankrupt po dahil sa hospital. Dapat po ang hospital po nag-income. Correct. Kaya kung puro po libre, talagang di kita mauubos po ang pondo. Di maagwanta. Mauubos ang pondo kang syudad po. Iyo, okay. Mga tugang alas 4:30 na po ang oras sige sa programang Today sa GB. Mabalik po kami with City Councilor Alex Howe. An oras hatod sa Indokang. Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal,
nagmamagi. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiyan niya rundo. Bueno mga tugang, sa kaduang gabtangkan sa tuyang programang 2D sa GB with City Councilor Alex Howe. How are you, Legazpi? And of course, 2nd District. Okay. Balagan ta si Kagawad Alex Howe. Sabi niya, kasubago, na nangangapunan siya sa mga legislador tarigding. Anpundo talaga kan LGU, binawasan talaga because of Mandanas ruling. Dati-dati, alimbawa, nagka-receive kita ki 100 million, pigapuntang IRA, Internal Revenue Allotment. Pero ngunyan, iba na ang term kayan, bako na IRA, National Tax Allocation, siguro araw kayan. Ayan. Dit na sana. So, bako masa na iyan para sa araw kaning programa. Dakulunong ang programa. Pigi-iras iyan. So, sa salud, sa healthcare, dakulaw na bagay tabi yan. May infra, may sa disaster, etc. etc. May mga proporsyento yan. Kung baga, ang sabi na Kagawad How, na bako sa na Tagaligaspi ang pagkikater kan City Hospital. Tamay mga arali ngayon sa maan nito, anong niligi sa tuya, magsala, may ali pang Santo Domingo, pwedeng dumigdi pa, or aling daraga, di man pwede kita mag-refuse na, oy, bako ka taga-digdi, di ka pwede digdi. Di man pwede. Sana iyan po. Ayan. So ngunya, matitika po talaga ang LGU sa iyan ang fondo. So, ano po ang mga pigigibo mo mga paagi? Yaning at least ma-augment lamang ang diit na pundo, madagdagan lamang para maging, kumbaga, duro-direction operation kan health facility. Yes, bago ko po simbagunaan, ako po minatao man na pasalamat po kay Congressman Joey Sati Salceda na siya po ang saro sa mga siging suporta po sa Legazpi City Hospital through MAIF. Nagkatao siya pong pondo and milyonis man po. And of course, ang probinsyano party list nagkatao man po. And sa iba man po na nagkatao, talaga is salamat. Ini po, ang pigigibuta po ngunyan, uga po akong pig-amend sa araw po kang sa Legazpi City Hospital bill na ang iba pong laboratory ta po talagang long overdue na. Since 2018 pa po kapag open. Kumbaga, ang rate na po is sobrang barato. Kita po ang pinakabarato sa Bicol Region. So, ma-adjust po kami duwan and uga po kami ngayon na ilalaog po na programa. Ini pong i-consulta. Ining i-consulta through PhilHealth. Uga po kitang 40,000 slot ang Legazpi. Kaya sabi mi nga ngunyan, kay Ponta po i-maximize tayo. Lalo na po ang mga senior citizen. Once po na maka-enroll po kamo digday, tatabangan po kamo sa City Health, uga na po kami designated person duwan. Pag naka-enroll po kamo, is libre po ang sa indong medical check-up. Hindi po pigapuntang free check-up. Libre po ang laboratory, ang gabus po libre, through i-consulta. Ang PhilHealth po ang mabayad sa kanyang syudad.
Kaya sana po konto ng pagkakataon po na kita po makapagpa-check up pong libre. Mapili lang po kamong facilities kung gusto nyo sa Legazpi City Health o sa Legazpi City Hospital. And yun na po, at least po, subayad po ang pilit, makabot mo po sa city, magkawang dagdag na income. And of course, ang City Hospital, sabi ta nga ni, tapos na po sa elevator, hindi pong third floor ta, bubuksan ta na. And hopefully po, magkaugwang income talaga yun. Pipilitan ta po na magkaugwang income. Maski po pampubliko ini, magkaugwang income ang gaya tas yung ibang nakakabayad man. And sabi ta, dapat ang procurement padagos ta pong ireparo ini. Na kung tama ang samo yung pigbabakal o pigbabayad, bakong expire ang bulong. Ini po ang padagos po kami na talagang nagbo-monitor sa city. And yun na nga nila yung mga dahil lang doon nailing ang tao, pero kami po padagos po kaning mareparo po para sa Indo. Iyan. Tama po yung kagawad na bigsasabi mo. May naka-oral man akong doktor na timely na ngayon na dagdagan takidiit man sa mga fees na pigbabayadan. Tanganing, makaatpar man lamang sa presenting sitwasyon. Takon, sabi mo, 2018 pa itong rate na ito. 2023 na ngunyan. Pero na ito, 5. Tama po. Oo. Di, madagdagan lamang kidiit. Diit lamang na porsyento. Maray kung di nag-aaral lang kung ang presyo kan mga barakalon, lalo na ngunyan. Oh. Sabihin tanang so professional i-maintain siya na. So presyo kan mga gamit, mga halimbawa reagent o ano pa man na dyan, naglalangkaw iyan. Kung mantinidong araw siya na gaito, paratas ang pahit. Tama po. Kaya sabi ta nga ni, ugak kitang bigbabakal na sabi ko nga ni, talagang arayoon na sa presyo, maski sa kapital arayoon na. Actually, ang mga pong OPD patient is libre nga ni limitado man lang po talaga ang doktor dyan na may bayad, halos kung wala lang talaga sa naka-duty o kaya may concern na espesyalista, iyon lang po. Kaya sabi ko nga ni, talagang pigaanapan mo pong paagi na Legazpi City Hospital po talaga is ma-maintain ta. And sana po, dahil po puro paluwas, kundi po talagang dahil po matagal ang Legazpi City Hospital kung puro po kami paluwas paperde kasi ma-audit na kita ang COA kayan. Kaya sabi talagang piganapan tang solusyon ngunya na magkaugang maray na income ang Legazpi City Hospital. Para po sa tao ma-maintain ta, para talagang so less fortunate talagang di makabayad, at least may ma-reparo manggara sa enda kung surusuan na talaga sa BRTTH. Okay. Speaking ko pa sa barangay, naramdaman ko kayo na sa mga campaign promise or plano, ibalik sa butika sa barangay. Tanganin, so mga arali man sa yung lugar, dahil naman, para mabakal ki over the counter na madigdi pa, na samantalang kung sa barangay, igwa sa ki bitong butika sa barangay, so mga day naman kay puwang kirisita, dumana sa na, na suka mugtakan tabi kanyo kagawan? Iyan po, for quite some time, inali na iyan. Siguro nung kaugang problema through the DOH sa pag-monitor po iyan. So, syempre baga sa per barangay, lalo, okay lang po digi sa city, kasi nga ng city health, pero sa sailing ko dapat ibalik po sa north and south barangay, para po talagang day na andigde. Pero, pigiiling mo po na at least kung magkaugwa kitang super health center na pig-apod, yan ang gusto ko talaga is ining bagkiron o humapon talagang. At least kung magkaugwa na po dyan, talagang nyao kumpleto man, giraray. Ang mga bulong na hanggang sa kaya kan Legazpi tao. Sabi ta nga ni, ang budget na yan, pigtugon ko man sinda dyan, na ang budget na ubuso na kibahalong kibulong. Kasi para sa mga tugang tanong titirios, wala pong sobrang bulong. And nagagad mo po ang dispensa na so iba po sa Indo, aram ko po, dahil man nakakakuha kang bulong, o wala man kami, so ugwa, iyan po talagang data ma-perfect iyan kasi kulang man nasto yung pondo. Pero I want to maximize the fund na sana hanggang kung sa'yo nang maabot, up to the last drop kang sintimo kang syudad, sana po maabot ka mo kang pigata uming benepisyong libreng bulong. Iyo. Naunabihan mo sa Super Health Center. One time, nakaunabi kayan si Kong Joey na plano niya talaga na magbuktak yung mga Super Health Center adjacent duman sa mga covered courts. Ang kay po siya nagayod, kan LGU, for example, or barangay, mag-anap ki lugar. Then, bahala na sinda sa pag-appropriate ki pundo para sa pagbuktak itong covered court and kataning so Super Health Center and gayod
Iyan ang mga concern sa mga barangay manungod sa salud. Dumana gayo siya na. Siguro, bugtak dumang ki mga pharmacist o mga health professional na yun maasikaso. Sana, mangyari na. Yes po, very welcome po yan sa Legazpi City. Iyan po talagang dakulang pasalamat kami na di kami pabayaan nila kung Joey Salceda na sana po, sabi ta nga ni, biglalauman mi talaga na tabangan po ang Legazpi. Kasi kung ang LGU fund lang po talagang di kaya isustenir sa tuya. Kaya sa mga kongresista po, congressman po na Padagos na nagtatabang sa Legazpi, kami po talagang dakulang nagpapasalamat po sa inyo. Okay, sige. So, we hope, na ini mga bagay na ini, kagawad how, de po nagpapabaya sa iyang pagkakaputan na komitiba, manungod sa salud siyempre, health is wealth, primary concern an sa tuyang salud, tanganing, kumbaga, an mga Legazpino healthy. Okay. Ngunyan, saro pang magabat na komitibang napigkakaputan niya ngunyan is Committee on Ways and Means. Kumbaga, makulog ini sa payota at pagparahanap kay pundo. Mapagalian ta, siyempre, kikulang kita ki budget. Si kagawad, how an nag-iisip kung paano sayin makuha ki budget. Apera kan, so talagang budget na kan LGU, sabi nga kayan, is not sufficient. Ngunyan, uning kay puwan TNO, dagdagan TNO, o bala na nga sa kagawad how mag-disponer, para disponer. So, ano tabi kagawad ang mga, lalo na sa mga sa buwis, tax collection degree sa tuya, kumusta na tabi? Actually po, ining saro sa pinakamagabat na komitiba sa Legazpi. Hindi ko aram kung ining tinausa kong komitiba, buo na ko na ipa-re-elect. Kasi pag ini po talaga properly implemented na po, syempre makulog. Lalo na po, aloy na po kitang daing wara kita po na kumbaga tax increase. Ang pinaka-ultimo ta po talaga is I believe is 2015 pa. 2015? So that's long overdue, 2023 na ngunyan. Syempre nagkaugong pandemya, dahil taman talaga mapwersa. Pero by anytime po this month, kami po meeting na po together with the city treasurer. And may pigiiling po kami ng mga iba na pwede tang makuhaan po na resources. And of course, dahil ang number one man po ang City of Legazpi sa buong Bicol, last Tuesday po during our session, ako po nagpasa po kay resolution man na to give recognition sa gabos po mga taxpayer po ng Legazpi. At least sabi tangani na pinadaban doon Legazpi mga negosyante, magkaugwa man lamang kaming gratitude na maibalik man lamang to recognize you as the top taxpayer per category po. Pinaparedy ko na po ito para I think by May matawan-taman sindang recognition day sa mga top taxpayer na talagang nagsuporta sa Legazpi considering dapat na kita po pina-recover pa sa ang pandemya kaya talagang kay po i-adjust ta pero at the same time kay po ang tama po na magkukong income ang city para po panggastos mo po sa student syudad. Okay. Buot sabihin tabi kagawad na 2015 pa so last na pig-implement itong tax ordinance na ito. So, gusto sabihin mo, magkakigwaki amendment duman sa local tax ordinance na, kumbaga, dagdagan naman. Dahil naman nababagay ngunya na panahon na ini kung ito pag-iraray. Dakol an gastusan, dit an makukua, so might as well na dagdagan so koleksyon, minimal man siya siguro, kung mga parang porsyento man siya na gayod. Yes po, but sabi ta nga ni, pigaadalan mi po ini kasi we have to balance. Remember po, kita po, minahali pa lang sa pandemya. So ang sutoya po mga negosyante, talagang ngunyang pa sa nagre-recover. Yan. Dakulo na sektor po na ngunyang pa sa nagre-recover. But I believe, sa pagtubod kang national na mga company po na Padagos na nag-i-invest sa Legazpi, iyan po ang story ng Dakulao na tabang. And I was surprised na sabi ta nga ni, na ang mga top 10 taxpayer ta po, nahiling ko po sa iba, is talagang puro national. National company. So sabi ko, I was surprised na grabe ang tiwala pa talaga sa Legazpi. So ito po ang Dakulao na tabang sa tuya. Tang local talaga po, talagang data man pigparahig
data man talaga pigigpitanan kasi aram tamang gabos niya akong gitigdi, aram tan sitwasyon. Kaya sabi ta talagang balanse. And at the same time ugaman nga ning kaming pigiiling, hindi ba nga mga sari-sari store. So dito man ini pwede dagdagan. Ang gusto mi nga ni bawasan pa. So dapat balanse. So ini po padagos po kami nag-aadal ka ni na hopefully po by this year ma-realize tani and we can fully implement po pag abot kan 2024. Yan. Di kumusta man tabi kagawad after kan pandemic siguro nagkigwama kita ki diit na kumbaga tax break. Dalan ta dakol ki mga negosyo na apektaran. And ganyan na medyo nagtataga bangon-bangona. Kumusta ang tax collection efficiency tatabi? In terms of tax collection, sabi ko nga ni, so far, manageable po. Kasi di man po kita matap kung buho po ang manageable. Pero I believe there's a lot of consideration po per me. And if we really want to increase po talaga, gusto ta pa madagdagan. And masakit, makulog pero totoo. And dakulong pa po talaga digi ang nagkakabayad sa tama. And at the same time, dakulong pa kitang pwede habulon and pwede ilingon. Sabi ta nga ni, saro sa pigiling nga ni, dakulong pa kitang tax revenue makukuha ining mga boarding house digi sa tuya. Na which is dahil man naka-declared sa city. So number one, magkakawa kitang problema kan pag may nangyari ng incident. Yan. So dakulong kaming nailing na dapat pa sabihin ta na nga ni magkawang incident. Number one, ang sa inda mga pigaparentahan po warang building permit, warang occupancy permit, and at the same time dahil nagbabarayad ki buwis. Yan. So yan, dakulon kitang mga loopholes pa na sabi ta nga ni eventually luway-luwayin tang mailing, and sabi ta nga ni talagang mapagal pero kay puwan gibon po bilang sarong councilor po ini. Okay. So napatabi kagawad ang LGU kundi ako nasa sala nagkataw ki tax amnesty lalo na itong sa RPT yaning sa amilyar baga yan ang matawan makichans na iba pirang taunan na nagbabayad. So with that tax amnesty program naingganyar mga taxpayers na paluway-luway makabayad kan sa indang mga buwis na dapat bayadan. Kan last year po, pig-review ko na po yan. Actually, ang tax amnesty na yan, existing pa po yan. And bako lang po yan, ang dapat pa po maaraman kan tao, ang dagdag ko lang, na pag binayaran ta po ang satuyang buwis, real property tax, last quarter of the month, ibig sabihin, October, November, December, kung kita po mabayad na po for next year, bayaran ta po ngayon October, November, December, uga pa pong additional 20% discount. Iyan po, practice sa Manila. And pig-inquire ko po ang digdi, aloy na pala na practice sa digdi man. Talagang may existing talagang ordinance kayan pala na pag-arugang na talagang kayo po lang talaga ipaisi lalo na po sa mga lot owner na until now po uga kitang pigat offer na 20% discount basta po nagbayad ka early. And iyan man po na tax amnesty po talagang pigigibuan tag remedyo yan na piga-update ta. Actually, may saro pa kami ka na propose na ining mga dakulong pa kasi kita digi sa Ligasping Draculao na lote talagang stagnant. So, parang improvement. But yan ang pagsasabi ta na dapat may improvement iyan. Kasi number one, to increase talaga na business sectors na mag-investigate. Kaya lang kung talagang ang may-ari talaga nasa abroad and they are being able to pay man na sa indang annual tax sa indang real property, diyan kita nagkakugang problema. So, ang monitoring na talaga kan is continue man. Nasabi ta nga ni Duan, of course, ang building tax ta kay piga talagang updated man iyan. Na ang pigabayaran ta talaga actually building tax, lot tax. So, iyan talagang pigitaraman taman si Engineer Edu na i-monitor yan and they assured to man to na talagang properly implemented and monitored man po ninda yan. Okay. So, kung ninitabi kagawad ini mga bagay na niyo makokolekte niyo, I suppose dako lang punduan majigenerate pa digdi. Tama ka po. Dakula po na pundo kaya lang sabi ta nga ni we have to put into things in consideration. Na kita po hali pa lang sa pandemya pero sooner or later po talagang pasensya na ako po na agad kidispensa. We have to implement the law. We have to implement the tax law na ini po kay po ang gibuhon po para po sa tuya malang sa syudad to give better service sa Ligaspenyo po. Anyway, sabi nga ni baga kung more collection more services man. Aro kaya na mabugta ki mga health facility,
itong buwis na nakukolekta, mapapaduman sa niya duman. Tama po. Pambaka lamang kibulong, mga pang kung ano, may bulta naman sana sa mga tao. Ayan. Okay, yan ang action man. Kagawad Alex Howe. Then, hanggang ka mo nasala, kan na panahon na nag-aagad din suporta sa endo. Ang serbisyo, yaon. Ngunyan, may nag-text digdi, o nag-chat pa lang. Ito na. Pagka man ni, sabi digdi, ni 8811, Councilor Alex Howe, ano po ang plano mo sa seniors and PWD? Special committee ko din mo? Ayan. Ano databi ang plano mo sa mga senior and PWD, person with disability? Pero ano ba makaya? Sabi niya, palaging walang datong. Siyempre, tios. Okay, ano tabi ang plano mo kayo ni Digdio, Kagawad? In terms po sa senior citizen po, sabi ta nga ni, palagos po kita naglilibot dyan. And sa ngunyan po, nagabot na po sa computer me sa senior citizen OSCA office na ang sa indo pong card, gigibunta na po na PBC card, QR code, naka-barcode na po yan. Para in the future po, gabos man pong asistensya o pigataw kang gobyerno, yung na po sa card nindo, and computerized na po. And, uga pa po kami, sabi nga na, we encourage na nga, sabi ta na, i-enroll ka mo gabos sa e-consulta. Para gabos po na senior citizen po, magkaugang free annual check-up po sa Legazpi City. Iyan po, sabi ko nga, digi sa implementing agency sa City Health, pakusugun tayo ni, i-maximize ta, ubuson ta po ng 40,000. Kasi ang senior citizen ta, more or less 20,000 plus man sana. Sobra-sobra pa ini 40,000 na ini. Talagang per year po ini. So, April na po, madali na po mag-April. So, kami po talaga nag-aagad na suporta na sana ini po na programa ini samantalahon ta. Para gabos pong senior citizen po, matawan ta po na pre-annual medical check-up. Dakulaw na pong bagay ni. And sabi ta nga ni, of course, kita po talagang padagos na nag-monitor man sa inda. Aram tama po ang pondo pagabot senior citizen. Halos di iton. Talaga, kaya susabing social pension ninda. Yan, ayo. Ang social pension ninda, I think, ano lang sinda, 15% lang. 1.5. Kumbaga, kung 15, Quarterly. sa gabos na senior citizen na tawan, mamundo, pero totoo po yan, wala kitang makuha hanggang talagang pondo, kaya sabi ta nga ni, at least, by free annual medical check-up na lang po, matawan tang sustinto man po ang talagang mga senior citizen digdi. And of course, ining sa bulong. Through health naman, na maugasin na perming bulong. And ano naman po, digi sa PWD, person with disability, kita man po ang committee chair kaan. Nakapasa na po kita ki sarong ordinansa po na nagkauga po kita na for the first time in Legazpi City. Magkauga kita PWD ordinance po. Nakita po, magtaong programa sa inda. Starting na po ngayon na July. Na tapos na po kita sa panahon na kita po nairak sa PWD. Ang panahon naman po ngunyan, nakita po, i-highlights na po na magkauga po talagang programa sa PWD, na ang PWD po, bako lang po, programa magmasahe. Yan. Na para masahe. Ang PWD po, pwede man po yan sa call center. Ang PWD po, pwede man po pakinabangan sa ibang paagi. And pigaadalan mi na po, na once na kamo po may empleyadong PWD, magkakuga kamong tax incentives. Ibig sabihin, by that, at least, sabi ta nga ni, 1% to 2 to 5% of your employee is PWD, pwede po yan. Magkuga mong tax incentives po. Iyan po, pigaadal mi naman po yan. Tas sabi ta nga ni, tawan tang maray na programa sinda. And hopefully po, matawan tang tamang pondo. Iyan ang PWD. Kasi talagang pag nagkakukitang training program para sa inda, nako naman mundo. Kasi aram ko nakulon ang PWD. Kaya last Christmas, nakatina akong Christmas party ninda. Talagang I was surprised na grabe. And ini po, tama po ka, matawan ta po ng atensyon. Natapos na po kita sa pagka-Iraq sa PWD. Ang kayo po ang PWD programa. Yan. Hopefully po, this year po, kita po, together with the other agency po na nag-agad man kaming tabang na matawan ng programa ang PWD na ano pang ibang resources of livelihood. Sabi taba ko lang po talaga pagmasahe kasi ako po na mundo ng ibang PWD pig para pa-eskwela man, pig para training man, pero at the end of the day talagang iba man ang nakakuha ng trabaho. Iyo. Taba yan, tabi kagawad. Data ipag-discriminate ang PWD because igwa ki mga arog sa enda na may skills, may talent,
Kaya po siya nang i-discover sinda, maski sabi, naramdaman mo sa taga-tabako na PWD, pero matibay siya mag-pintura, malangani, kung ako nasa sala, so gibo niya, bako siya na pintura, ano pa ito, cross stitch gayod, na so, gibo niya, ipinadra niya pag-abot ni Santo Papa sa Manila. Very good. Taga-tabako ito. Tapos may mga artist kitang nailing ko dyan, nagde-display sa mall, mga matibay mag-drawing. May mga PWD na matibay sa computer. Kaya po, iinan sa na ining mga talent na nita. Although, may mga nailing kita na ngayon sa mga buta, Call center ng buta. Oo. May nakaurong nga niya ako. One time, puro mamasaya man ako. Ayan. Nag-eskwela siya. No di, mayantang nag-eskwela, nabuta siya. Pero maya ko pa man niya mag-eskwela. Maski buta siya. Aram niya, may talento man siya. So, with your program, na matawag ini ang mga ini, matawag ki attention ini, I suppose, na ining mga budak ali babagang PWD nagkakasurupog na lugod ay ako ngayon sa arong na sana nasamantalang igwaman pa lang ki opportunity na pwede ma-discover sa sendang oportunidad oning talento pero kung sa iyan na programa mong iyan siguro dakulao na tabang iyan sa inda ano. Tama po, talagang data po na ma-maximize po ang capacity ang sarong PWD kasi nagluluwas po sabi ko nga kasubago na pigapailing tapo na iirak kita permi. Ang PWD po, dahil po na kayo po ng pagkairak ta. Tapos na po kita sa panahon na irak kita, ang kayo po na po na yung programa. Correct. Programa na po para sa inda, para po for their livelihood man po. Yan. Kasi nagkapamilya man sinda, tama po talaga yan, na dapat matawantang atensyon and programa iyan. And hopefully po, sabi ta nga matawan man pong budget iyan sa programa na at least uga kitang kumbaga educational center para po sa inyo. And of course, I'm so happy po pala. Teni po sa pag-asa kay Principal Jeremy Cruz, may mga PWD center siya po na talagang training. And kayo po tapos dagdagan talaga ng programa and suporta and pondo. So talagang dapat partnership po ini. Sabi ta nga ni Denny kakayanon kan sarong syudad lang. Yan. Kayo po ang tapang intervention ni kang national government. Sabi ta and again ako po na nga po naman po sa mga sa tuya po mga congressman na kita po tabangan kita kanin sa programa ni para sa buong Albay bako lang po sa Legazpi kasi it's about time talaga na kay po ang tarabangan po talaga permi para siguro adong pag-asenso kan sa tuyang banwa. Kaya po ang intervention kan mga sabitang private stakeholders Tama po. na mag public-private partnership taning para rin masunaan kamabutan to serve, to help di might as well na magsararo na sana para sa sarong kumbaga pigapuntang common goal. Tama po, sabi tangan tama po kaya sabi tayo dapat madagdagan ta talagang programa ini na at least sabi ta saro pa sa naging problema nga idigdi although nakaabot sa kuya ng mga report na ang mga PWD na dipisilan pa magkogong PWD ID. So ini po pig-address ta na po ini lalo na po sa mga less fortunate talaga so T. Usman na di man sina makakuha kay medical abstract mga Yan, medical talagang T. Usman so ngunyan sabi ta tabangan ini facility ini na matawan matawan ki programa ini and hopefully po magkauga na po kita kaning pigaapod na working committee by July kasi po mapuuna po ang samuyang pigaapod na PWD week. Ang PWD week po ni gabos pong programa magkakaugasin ng parade programs gabos and stakeholders po mabirilog na po ninyo na July. And pag nabilog na po ninyo July magkakarampangan na po gabos and we're looking forward po dahil ni kaya kang gobyerno lalo na po pag-abot sa pondo kay po ang intervention po kaning private sector. Kasi aram ko so iba they are the victims kumbaga sinda og mga kamag-anak na arog kani kaya very hopeful talaga sila na magkaugwa and I believe this is the time na salang pa i-showcase taman po ang PWD. Yan. Okay. O garing niya tabi kagawa dali po ang oras. Madali uno sa sarong oras na pag-istorya ni kagawad Alex ano. Pero mga tugang bako ini ang primero. Bako ini ang ultimo na si kagawad how madigdi
Sa mga masunod na bulan, agadan ta naman, kita ko sabi ko nga ni kan enot, kung ang presidente may SONA, ang province may SOPA, ang barangay may SUBA, o ini mga ilihidot ang opisyales, dapat mag-report man sa mga tao. Ha? Talay masinang sa diring report ulat sa bayan. So, sa pagi po kayo ng programa, ipapasabot na tabi kung ano ang mga nagkaginiribuan kan sendong binurutuan. So, sa tuyang mga binurutuan na kagawad, nayaon niya taganing, di kita magsabi na, di ko lamang yan nadadangog niya si Araw ka. Ano lang yan giniribuan? Oh. With this program tabi, masasabutan tabi nito kung ano ang pigigiribo kan sa tuyang mga yaon dyan sa pwesto. Lalo at ang committee ni Kagawad How, mga magabato na committee, pero na-address na yan, masisimbagan niya yan. So, bako siya na ini ang primero tabi. Sa mga masunod, imbitaran tagararay siya na taram para masabutan kan mga Ligaspeño, and hopefully sa iba pang mga lugar na pig-abot. Tamalay mo, ang pigigibo ng Kagawad How na mamati sa kunsain, i-replicate man. Bako, o di na kulaw na bagay, ay mali itong yung plano ni Kagawad How, ano, dumunong tanong niya, makiurong kita kung ano ang pigigibo niya. O di, bako, maski sa Amerika, nadadangog kita ngunyan, live kita sa Facebook. Okay? Kagawad Tabi, sa imong mga parting words Tabi, sa mga parang Tabi, please go ahead Tabi. Sa Graray po, maray na hapon po sa Ligaspi. Rest assured po na si Councilor Alex Ho po is padagos na magibang programa. Sabi ta nga ni, kung sa resibo po, dahol na po kitang naipasar na ordinansa and resolusyon sa loob po ng 9 na bulan. Saro na po digdi ini pong pigaapod ta pong academic bonus. Ining academic bonus po, wala pa kayo nag-implement so far. Digi po sa Bicol, I believe. But ini po, come this June, ang satuya po mga elementary and high school graduating student, top and senatorial po, magkakagawa na pong insentibo through the help of, syempre, ang satoyang padabang Mayor Geraldine Rosal, and of course, ang sakuyang pag-iriba sa 16 Sanggunian of Ligaspi na very supportive po. Sabi ta nga, di po sa 16 Sanggunian pang Ligaspi, wala po diging politiko, gabos po kami nagkatarabangan para po sa Ligaspi. Kaya kung ano man po ang naipasar ko pong ordinansa, resolusyon, ini po pigtarabangan mi po mga pag-iriba kong co-councilor. Kami po nagtarabang digdi na may pasar po ini. And of course, ugapakitang board top na chair and mga nagkapira na po na sa tuyang giniribo digdi. And sana po padagos kong masuporta sa muya, and kami po padagos po na matrabaho man po para sa Endo. Nakakasiguro po kamo kaya na talagang ang boss mi po talagang kamong Ligaspeño. Dahil mi po sasayangon ang tiwalang tinondo po sa mo. Sa Graray po, maray na hapon po, mag-iingat po kita. God bless po. Babalik sabi Kagawad Alex How kan City of Ligaspi. Thank you very much po sa opportunity na napaunran kita digdi sa programang Turi sa GB, and rest assured mga tugang na sa mga masunod bisita Graray ini kan mga enot, siyempre ang trabaho kan ninda, bako siya na digdi sa Ligaspi. May mga pag-attend din na sila ng mga pagtiripon somewhere na equally important man digdi. Kaya yan, salamat naman rin Tabi Kagawad How, and mabuhay ka Tabi, and ipadagos mo Tabi ang sa imong mga advocacies para sa mga taga-Ligaspi. Thank you, and marinapon, and sa pag-arapal Tabi kan opisina ni Albay Tudi Congressman Joey Sarte Salceda, kami po minapaabot nin pasasalamat sa sendong pagantabay. Thank you, maray na hapon. Sa indung nadango, ang programa Tudi sa GB. Ang tabayanan Graray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pagkantabay.